នាងខ្ញុំសូមជម្រាបសួរនិងស្វាគមន៍បងប្អូនទូរទស្សនិកជនទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនាកម្មវិធីពិភាក្សាជាភាគបន្តបន្ទាប់របស់យើងពីជំងឺ COVID-19 នៅក្នុងសហគមន៍ខ្មែរអាមេរិកាំងនាងខ្ញុំឈ្មោះសិទ្ធាសានធ្វើការឲ្យអង្គការ Pacific Asian Counseling Services ជាអ្នកសម្របសម្រួលគម្រោងសម្រាប់កម្មវិធីខ្មែរផ្សព្វផ្សាយស្ដីពីការការពារជំងឺ COVID-19 ដោយដែលបងប្អូនទូរទស្សនិកជនបានដឹងហើយថាជំងឺ COVID-19 បានជះឥទ្ធិពលដល់សហគមន៍ជនអន្តោប្រវេសន៍រួមទាំងសហគមន៍ខ្មែរមធ្យោបាយមានតែមួយគត់ដើម្បីបន្ថយការរីកដាលនៃជំងឺនេះគឺយើងត្រូវដឹងឲ្យបានច្បាស់ពីរបៀបដែលជំងឺនេះរីកដាលនិងវិធីការពារខ្លួនរបស់យើងជាមួយយើងនៅថ្ងៃនេះគឺលោកវេជ្ជបណ្ឌិតចម្រើនហេងលោកវេជ្ជបណ្ឌិតហេងបានទទួលសញ្ញាបត្រចេញពីមហាវិទ្យាល័យ Seng University in Canada នៅឆ្នាំ2014សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះលោកវេជ្ជបណ្ឌិតហេងធ្វើការនៅមន្ទីរពេទ្យ Kaiser Permanente នៅទីក្រុង Stockton រដ្ឋ California ជំរាបសួរលោកវេជ្ជបណ្ឌិតចម្រើនហេងនាងខ្ញុំសូមស្វាគមន៍លោកវេជ្ជបណ្ឌិតនេះជាកិត្តិយសមួយណាស់ដែលបានលោកវេជ្ជបណ្ឌិតមកចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងនាងខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនដែលនឹងលើកមកសួរលោកវេជ្ជបណ្ឌិតហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាលោកវេជ្ជបណ្ឌិតអាចចែកចាយព័ត៌មានខ្លះមកដល់សង្គមរបស់យើងចាតើមានអ្នកជំងឺ COVID-19 ប្រភេទណាខ្លះដែលទៅមន្ទីរពេទ្យដែលលោកកំពុងធ្វើការចា៎អរគុណច្រើនណាស់បងដែលជើងខ្ញុំមកនិយាយថ្ងៃនេះជួយផ្ដល់នៅជាព័ត៌មានខ្លះដល់បងប្អូនយើងឲ្យយល់អំពីជំងឺ COVID-19 ជាទូទៅជំងឺ COVID-19 ដែលចូលមកពេទ្យភាគច្រើនទាក់ទងទៅនឹងជំងឺយ៉ាប់ដកដង្ហើមអ្នកជំងឺភាគច្រើនមានការដកដង្ហើមយ៉ាប់កាន់ធ្ងន់ទៅដល់ពេលគាត់នៅផ្ទះមិនបានគាត់ចូលមកពេទ្យគាត់ត្រូវការអុកស៊ីហ្សែនអញ្ចឹងគ្រូពេទ្យគាត់នៅពេទ្យដើម្បីទទួលអុកស៊ីហ្សែនហើយនឹងការព្យាបាលទៅតាមលក្ខណៈជំងឺមួយហ្នឹងប៉ុន្តែជំងឺ COVID-19 ហ្នឹងមិនមែនប៉ះពាល់តែផ្នែកដង្ហើមមួយទេវាមានរោគសញ្ញាទូទៅរបស់ច្រើនដូចជាធ្វើយើងហត់ធ្វើយើងក្អកដូចជំងឺផ្ដាសាយដូចជំងឺcold ធូបទូទៅដែរហើយជួនកាលទៀតវាអាចប៉ះពាល់ទៅដល់កលៀនប៉ះពាល់ដល់ថ្លើមវាអាចប៉ះពាល់ខួរក្បាលជួនកាលវាធ្វើឲ្យទៅជារោគសញ្ញារបស់ stroke ខ្ញុំមានជំងឺក្មេង40ឆ្នាំចូលមកជា stroke ប៉ុន្តែដល់ពេលឆែកទៅ COVID positive អញ្ចឹងវា COVID ហ្នឹងវាអាចទៅបំលែងជារោគសញ្ញាច្រើនណាស់ដែលយើងមិនអាចថាអ្នកហ្នឹងមាន COVID អត់ទៅតាមរោគសញ្ញាមួយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងខែត្រជាក់ហ្នឹងគឺថាធម្មតាយើងមានជំងឺ flu ជំងឺ cold ច្រើនណាស់ប៉ុន្តែឆ្នាំនេះសឹងតែអត់អញ្ចឹងបើយើងមានរោគសញ្ញាដូចជា cold ដូចជា flu ដូចក្អកអីហ្នឹងគេថាភាគច្រើន COVID ចឹងទៅមកចាអរគុណលោកវេជ្ជបណ្ឌិតដែលបានរាយរាប់ប្រាប់យើងនៅពេលដែលអ្នកជំងឺទៅដល់ពេទ្យភាគច្រើនតើថ្នាំដែលប្រើព្យាបាលអ្នកជំងឺតើថ្នាំប្រភេទអ្វីខ្លះដែលព្យាបាលអ្នកជំងឺពេលទៅដល់ពេទ្យទី1អ្នកជំងឺភាគច្រើនត្រូវការអុកស៊ីហ្សែនជួយឲ្យអ្នកជំងឺដកដង្ហើមបានស្រួលឲ្យអុកស៊ីហ្សែនទៅធ្លុះជួយឲ្យសរីរាង្គយើងធ្វើការឡើងធម្មតាទី2និយាយពីរឿងថ្នាំយើងមានថ្នាំប្រឆាំងវីរុសឈ្មោះ Remdesivir ដែលគេប្រើនៅក្នុងពេលអ្នកជំងឺធ្ងន់អ្នកស្រាលគេអត់ប្រើទេអញ្ចឹងគេប្រើក្នុងពេទ្យទេហើយនឹងថ្នាំ steroid ហ្នឹងគឺវាជួយបង្ក្រាបនៅការរលាកកាលណាយើងមានជំងឺហ្នឹងខ្លួនយើងមានការរលាកខ្ពស់ថា inflammation ហ្នឹងខ្ពស់
អញ្ចឹងអាថ្នាំ steroid ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យការរលាកចុះថយពេលខ្លះទៀតយើងប្រើថ្នាំឲ្យឈាមរាវព្រោះអីអ្នកខ្លះមានជំងឺហ្នឹងធ្វើឲ្យឈាមឆាប់តាំងពីប្រហែល7 8ខែក្រោយនេះការយល់ដឹងអំពីជំងឺហ្នឹងវាកាន់តែចម្រើនជាងមុនពេលអញ្ចឹងទៅការព្យាបាលមានប្រសិទ្ធភាពជាងមុនចាអរគុណធម្មតាតើអ្នកជំងឺត្រូវនៅពេទ្យក្នុងរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃបានជាសះស្បើយអាហ្នឹងទៅតាមតើអ្នកជំងឺហ្នឹងឈឺធ្ងន់ឬឈឺធ្ងន់ល្មមឬធ្ងន់ខ្លាំងជាទូទៅយ៉ាងតិចណាស់ក៏3 4ថ្ងៃដែរអាចទៅដល់ឈឺធ្ងន់មែនតើ5 6អាទិត្យក៏មានដែរអ្នកខ្លះត្រូវការម៉ាស៊ីនដកដង្ហើមជំនួយនៅយូរដល់ខែទៅថ្ងៃទៀតចាតែលោកវេជ្ជបណ្ឌិតធ្លាប់មើលអ្នកជំងឺតើមានដៃជួបប្រទះបងប្អូនខ្មែរយើងដែលមានជំងឺ COVID-19 ហ្នឹងទៅពេទ្យរបស់លោកវេជ្ជបណ្ឌិតទេបាទមានមួយចំនួនដែរមានបាទព្រោះឯនៅទីក្រុងដែលនៅហ្នឹងមានប្រជាជនខ្មែរយើងច្រើនគួរសមដែរអញ្ចឹងខ្ញុំធ្លាប់ជួបអ្នកជំងឺគ្រប់ភាសាទាំងអស់រួមទាំងខ្មែរយើងហើយពួកឥឡូវហ្នឹងគឺថាដោយសារជំងឺ COVID ហ្នឹងអ្នកបងប្អូនអ្នកជំងឺមិនអាចមើលអ្នកជំងឺបានទេអញ្ចឹងអ្នកជំងឺឈឺនៅសម្រាប់នៅពេទ្យម្នាក់ឯងអត់អាចឃើញបងប្អូនទេអញ្ចឹងគាត់ការមានព្រួយបារម្ភច្រើនបងប្អូននៅផ្ទះអត់ដែលជួបអត់បានមកមើលអ្នកជំងឺហ្នឹងក៏មានការព្រួយបារម្ភច្រើនអញ្ចឹងជាគ្រូពេទ្យពួកខ្ញុំព្យាយាមទូរស័ព្ទទៅបងប្អូនអ្នកជំងឺរាល់ថ្ងៃជួយអាប់ដេតវាឲ្យអ្នកអាប់ដេតបងប្អូនអ្នកជំងឺឲ្យដឹងថាតើជំងឺរបស់គាត់មិនហើយនឹងជួយបញ្យល់អំពីការការពារការប្រយ័ត្នកុំឲ្យឆ្លងទៅអ្នកផ្សេងទៀតអញ្ចឹងជាទូទៅមើលជំងឺពេលព្រឹកហ្នឹងទៅពេលថ្ងៃឡើងតែអង្គុយទូរស័ព្ទទៅបងប្អូនអ្នកជំងឺតើលោកបញ្ជាក់បណ្ឌិតមានអ្វីដែលនិយាយណែនាំដើម្បីការពារកុំឲ្យមេរោគនឹងគឺថាវាមកយាយីដល់យើងទាំងអស់គ្នាបានចាសូមលោកបញ្ជាក់បណ្ឌិតជួយណែនាំផងចាអរគុណណាស់អរគុណសំណួរហ្នឹងគឺថាមានសារៈសំខាន់មែនទែនជំងឺនេះគឺជាជំងឺមួយដែលឆ្លងយ៉ាងរហ័សបំផុតឆ្លងរហ័សជាង flu ឆ្លងរហ័សជាងអា cold virus ដែលយើងមានពីមុនមកគ្រាន់តែគេធ្វើស្ថិតិនៅ California យើងហ្នឹងហើយជា 3,000 នាក់ដែលកើតជំងឺ COVID គេរកឃើញអ្នកជំងឺមាន flu ទៅ 4 នាក់បានន័យថាឥឡូវហ្នឹងខែហ្នឹង flu សឹងតែអត់មានទេអញ្ចឹងមានន័យថាជំងឺ COVID-19 នេះឆ្លងខ្លាំងមែនទែនសូម្បីតែមេរោគផ្សេងទៀតក៏មិនអាចឆ្លងបានដែរការឆ្លងគឺអាចឆ្លងតាមការនៅចិត្តគ្នាដកដង្ហើមស្រូបខ្យល់ដង្ហើមគ្នាទៅវិញទៅមកកាលយើងអត់ម៉ាស់ហើយនឹងជួនកាលទៅយើងទៅប៉ះទៅលើកន្លែងដែលមានមេរោគបើខ្ញុំឈឺខ្ញុំទៅប៉ះដៃខ្ញុំមានមេរោគហ្នឹងហើយខ្ញុំទៅប៉ះនៅលើតុមេរោគហ្នឹងនៅលើតុអាចរស់ដល់ទៅ 3 4 ថ្ងៃបើយើងមិនជូតសម្អាតវាទេអញ្ចឹងអ្នកដែលមកក្រោយមកប៉ះកន្លែងហ្នឹងហើយគាត់ទៅប៉ះមាត់ឬក៏ប៉ះភ្នែកគាត់អាចឆ្លងបានអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាកាលណាទៅផ្សារយើងប៉ះនេះប៉ះនោះហើយយើងមិនសម្អាតដៃយើងទេក្រោយពីយើងប៉ះយើងយកដៃហ្នឹងទៅប៉ះមាត់ឬក៏ប៉ះភ្នែកនឹងអាចឆ្លងតាមរយៈនឹងបានដែរអញ្ចឹងការគ្រាន់តែទៅផ្សារទិញអីវ៉ាន់ក៏អាចឆ្លងដែរទោះបីជាយើងពាក់ម៉ាស់ក៏ដោយតែយើងភ្លេចសម្អាតដៃសម្អាតរបស់របរវាអាចឆ្លងដែរប៉ុន្តែបើយើងគេពិនិត្យមើលតើការឆ្លងនៅអាមេរិកនឹងភាគច្រើនរបៀបម៉េចភាគច្រើនគឺឆ្លងដោយសារយើងទុកចិត្តគ្នាពួកម៉ាក់បងប្អូនជួនកាលយើងស្គាល់យើងទុកចិត្តគ្នាដោយសារបងប្អូនយើងអញ្ចឹងថាគាត់អត់ឈឺទេយើងអត់ឈឺអញ្ចឹងយើងមកជួបប្រជុំគ្នាប៉ុន្តែរោគសញ្ញាហ្នឹងសម្រាប់អ្នកខ្លះដែលបានមេរោគហ្នឹងអត់មានរោគសញ្ញាទេគាត់កាន់មេរោគហ្នឹងទៅតាមជាមួយគាត់
គាត់ឆ្លងអ្នកផ្សេងគាត់ដឹងខ្លួនហើយជាទូទៅជំងឺហ្នឹងវាឆ្លងខ្លាំងរយៈពេល 2-3 ថ្ងៃមុនរោគសញ្ញាចាប់ដើមអញ្ចឹងឧបមាខ្ញុំឆ្លង 3-4 ថ្ងៃក្រោយខ្ញុំទៅលេងខ្ញុំអត់មានឈឺអីទេខ្ញុំទៅលេងពួកម៉ាក់ខ្ញុំអាចឆ្លងទៅពួកម៉ាក់ខ្ញុំដល់តែ 2 ថ្ងៃក្រោយបើខ្ញុំមានរោគសញ្ញាបើខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំឈឺអញ្ចឹងខ្ញុំប្រាប់ទៅគាត់ប៉ុន្តែវាយឺតពេកហើយខ្ញុំឆ្លងពីគេរួចទៅហើយអញ្ចឹងដោយពឹងទៅលើទៅរោគសញ្ញាមួយមុខថាអ្នកនឹងអត់ឈឺខុសមានតែវិធីមួយទេគឺថាកុំឲ្យឆ្លងគឺយើងកុំតាក់ទងគ្នាបើក្នុងផ្ទះយើងមាន 4-5 នាក់យើងនៅតែ 4-5 នាក់ហ្នឹងទៅកុំឲ្យអ្នកផ្សេងចូលមកឥឡូវហ្នឹងយើងមានវ៉ាក់សាំងហើយអញ្ចឹងយើងទ្រាំតែរយៈពេលប្រហែលជា 4-5 ខែទៀតទេក្នុងរយៈពេល 4-5 ខែហ្នឹងបើយើងទ្រាំបានគឺថាចំនួនជំងឺហ្នឹងចុះខ្លាំងហើយនឹងយើងអាចបានវ៉ាក់សាំងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់និយាយថាវាទ្រាំបន្តិចប៉ុន្តែវាអាចជួយសង្គ្រោះជីវិតយើងបានកាលណាយើងឈឺយើងមិនច្បាស់ថាយើងឈឺធ្ងន់ប៉ុណ្ណាទេជាពិសេសបើយើងក្នុងគ្រួសារយើងមានលោកអ៊ំលោកតាលោកយាយគាត់ចំណាស់គាត់មានជំងឺរ៉ាំរ៉ៃហើយគាត់ទទួលបានជំងឺហ្នឹងគាត់អាចស្លាប់អញ្ចឹងការជៀសវាងមិនជាយ៉ាប់ប្រមាណទេយើងគ្រាន់តែថាយើងកុំឲ្យទៅវិញទៅមកទៅផ្ទះវិញទៅគ្នាទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែយើងអាចសង្គ្រោះជីវិតបានដោយមិនធ្វើរឿងអញ្ចឹងបានខ្ញុំចង់និយាយថានេះជាមួយសំខាន់ណាស់ឥឡូវវាខែ holiday អញ្ចឹងមាន Christmas មាន New Year មនុស្សយើងចង់ជួបជុំគ្នាទៀតហើយតែខ្ញុំជឿថាឆ្នាំនេះមិនជាឆ្នាំល្អទេដើម្បីការជប់លៀងព្រោះអីវាអាចដល់នៅការបាត់បង់ជីវិតហើយបើអ្នកខ្លះឈឺវិញបើក្មេងជួនកាលក្មេងឈឺធ្ងន់ដែរអាចធ្វើឲ្យហត់ឈឺរយៈពេល1ខែ2ខែធ្វើការមិនកើតអត់ចំណូលអាចមានបញ្ហាច្រើនអញ្ចឹងសូមអរគុណគឺថាខ្ញុំពេញចិត្តអ្វីដែលលោកវេជ្ជបណ្ឌិតបានមានប្រសាសន៍គឺថាអាការឆ្លងដោយសារយើងទុកចិត្តគ្នាបងប្អូនឬក៏មិត្តភ័ក្តិហើយយើងទុកចិត្តថាអ្នកនឹងមិនអីអានឹងហើយដែលធ្វើឲ្យមានជំងឺឆ្លងCOVID ចាយើងមានប្រហែលជា30វិនាទីចាតើលោកវេជ្ជបណ្ឌិតមានបណ្ដាំអ្វីខ្លះជូនបងប្អូនទូរទស្សនិកជនរបស់យើងអរគុណបងដូចបងប្អូនដឹងហើយយើងទៅទៀតយើងមានវ៉ាក់សាំងហើយឥឡូវហ្នឹងមិនថាតែប្រជាជនទូទៅទេគេថាសូម្បីតែពេទ្យ nurse អ្នកធ្វើការជាមួយខ្ញុំខ្លះគេអត់ទុកចិត្តថាតើវ៉ាក់សាំងហ្នឹងមានសុវត្ថិភាពឬក៏អត់ការភ័យខ្លាចហ្នឹងតាមពិតទៅអត់មានផុសតាងច្បាស់លាស់ទេគេថាភ័យខ្លាចដោយសាររបស់ហ្នឹងវាថ្មីពេកគេចាប់ដើមធ្វើវ៉ាក់សាំងអ្នកស្រាវជ្រាវចាប់ដើមចាក់វ៉ាក់សាំងប្រហែលជា2-3ខែមុនតាំងពីខែ7ខែ8ហើយមនុស្សរាប់ម៉ឺនអ្នកបានទទួលវ៉ាក់សាំងហ្នឹងគេមើលអ្នកជំងឺអស់ហ្នឹងគេអត់មានបញ្ហាធំធំទេអញ្ចឹងគេថាវ៉ាក់សាំងហ្នឹងគេក្នុងរយៈប្រហែលខែហ្នឹងគេឃើញថាតើវាមានសុវត្ថិភាពល្អហើយវាមានវាការពារបានដល់ទៅ 90-95% អញ្ចឹងយើងមានសេចក្តីសង្ឃឹមខ្លាំងណាស់ចំពោះខ្ញុំផ្ទាល់ជាគ្រូពេទ្យខ្ញុំទុកចិត្តបើអ្នកស្រាវជ្រាវដែលគេជំនាញខាងពីលើវ៉ាក់សាំងហ្នឹងគេថាវ៉ាក់សាំងល្អអាចប្រើបានខ្ញុំទទួលប្រើអញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាបើវ៉ាក់សាំងបើក្រសួង FDA អាមេរិកកាំងព្រមឲ្យវ៉ាក់សាំងចេញមកប្រើដល់ប្រជាជនខ្ញុំជឿថាវាមានសុវត្ថិភាពល្អសូមអរគុណច្រើនលោកវេជ្ជបណ្ឌិតដែលបានពន្យល់ក្បោះក្បាយហើយដូច្នេះគឺថាយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវការពារខ្លួនយើងគឺថាធ្វើម៉េចកុំឲ្យមានរោគមានជំងឺ COVID-19 ហ្នឹងគឺពីឥឡូវទៅរហូតដល់ពេលវ៉ាក់សាំងចេញនឹងចាព្រោះថាពេលហ្នឹងគឺថាវាសំខាន់ណាស់មិនអញ្ចឹងលោកវេជ្ជបណ្ឌិតចាហើយដូច្នេះគេថាយើងទ្រាំតិចទៅក្នុងការជួបជុំគ្នាគឺថាសុំគេថានៅផ្ទះរៀងខ្លួនចាជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំសូមអរគុណចា
ចាអរគុណច្រើនលោកវិជ្ជបណ្ឌិតដែលបានមកចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងចាជំរាបលាជំរាបលាបងជំរាបលានាងខ្ញុំសូមសម្រាប់បន្តិចសិននៅពេលយើងត្រឡប់មកវិញយើងនឹងជួបសម្ភាសជាមួយលោកវិជ្ជបណ្ឌិតកុសលសេងខ្ញុំខ្មែរអាមេរិកាំងខ្ញុំមានជំងឺទឹកនោមផ្អែមហើយងាយរងគ្រោះនឹងជំងឺ COVID-19 ខ្ញុំខ្មែរអាមេរិកាំងខ្ញុំមានជំងឺហឺតខ្ញុំងាយរងគ្រោះនឹងជំងឺ COVID-19 ខ្ញុំខ្មែរអាមេរិកាំងខ្ញុំមានជំងឺមហារីកបានជាសះស្បើយខ្ញុំងាយរងគ្រោះនឹងជំងឺ COVID-19 ខ្ញុំខ្មែរអាមេរិកាំងខ្ញុំមានជំងឺលើសឈាមហើយខ្ញុំងាយរងគ្រោះនឹងជំងឺ COVID-19 សូមមេត្តាជួយការពារពួកយើងពីជំងឺ COVID-19 ដោយប្រកាន់ខ្ជាប់នូវការរក្សាគម្លាតឆ្ងាយពីគ្នានិងគោលការណ៍ណែនាំអនាម័យសូមលាងដៃឲ្យបានញឹកញាប់យ៉ាងហោចណាស់ក៏20វិនាទីហើយលាងដៃជាមួយនឹងទឹកសម្លាប់មេរោគសូមពាក់ម៉ាស់ជានិច្ចពេលណានៅខាងក្រៅផ្ទះរបស់អស់លោកអ្នកសូមរក្សាចម្ងាយពីគ្នាឲ្យមានសុវត្ថិភាពយ៉ាងហោចណាស់ក៏6 ហ្វីតពីអ្នកដទៃមានតែអស់លោកអ្នកទេដែលអាចជួយការពារពួកយើងឲ្យមានសុវត្ថិភាពសូមរក្សាគ្រួសាររបស់លោកអ្នកឲ្យមានសុវត្ថិភាពនិងរក្សាសហគមន៍ខ្មែរយើងឲ្យមានសុវត្ថិភាពនិងសុខុមាលភាពប្រសិនបើអស់លោកអ្នកត្រូវការជួយសូមតាក់ទងមកយើងតាមរយៈអ៊ីមែលឬទូរស័ព្ទក្រុមការងារ COVID ខ្មែរយើងនៅទីនេះរងចាំជួយអស់លោកអ្នកដែលអាចនិយាយជាភាសាខ្មែរឬជាភាសាអង់គ្លេសជាមួយយើងនៅថ្ងៃនេះគឺលោកវិជ្ជបណ្ឌិតកុសលសេងលោកវិជ្ជបណ្ឌិតកុសលសេងបានទទួលសញ្ញាបត្រវិជ្ជបណ្ឌិតចេញពីសាលា John A. Burns School Medicine នៅរដ្ឋ Hawaii សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះលោកវិជ្ជបណ្ឌិតធ្វើការនៅមន្ទីរពេទ្យឈ្មោះ Sutter Health Medical Center នៅ Roseville Sacramento ជំរាបសួរ Good morning Dr. Kosal Seng I would like to welcome you to our program being a critical care physician and pulmonary specialist can you describe how COVID-19 affects the lungs COVID-19 is a coronavirus. Coronaviruses are normally a very common virus that causes the common cold. This is a new version of it. It gets into the lungs because there are certain receptors that we have in the cells inside of our lungs that the virus will attach to, and that's how it gets into the lungs. And once there, in most people, it causes just a slightly more severe form of a common cold. But in some people, it can cause a very intense inflammatory reaction, which leads to inflammation and fluid building up in the lungs, and it causes your oxygen levels to drop. And that's why, for the most part, people get really sick with COVID and end up having to be in the hospital and needing oxygen and being on a ventilator. But more importantly, COVID gets into our lungs because someone gave it to us. The more we can do to wear masks and stay away from others, the better we can prevent spread of the disease. Okay. Well, how does the disease, affect some people's lungs but other never have any respiratory issue? That's a complicated question. And I'll be honest, I don't think we as physicians know all the answers to that question yet. Certainly we know that people who have risk factors like obesity or poorly controlled diabetes or any other serious underlying health issues are less capable of compensating for the problems that COVID causes and are more likely to get really sick and are more likely to die. But you're right in that there is extreme variability in how it affects one person compared to the next. I've had my own colleagues, other doctors that I work with who have gotten sick, and thankfully no one I work with has died from it. But a few of them
had to take off work for a couple weeks because they were really, really sick. While their family members who got it from them had a very mild course, they had a more severe course. So there is a lot of variability, even amongst families, even amongst the same strain of the virus, in how sick you get. Mostly we know it has to do with your age and underlying risk factors like diabetes and obesity, but the exact reason is still probably not well known yet. How do we monitor the level of the oxygen? If you're at home and you're sick and you know you have COVID, when would you go to when would you seek care? When would you go to your doctor or your emergency department? Mm-hmm. Monitoring your oxygen levels is not the most important thing to do. The most important thing when I get calls from patients who are at home and we're trying to figure out whether or not they need to come to the hospital, it's not their oxygen level that matters the most. What matters the most is basically how they're feeling, and how they're breathing. If they're feeling short of breath, even at rest, that's a bad sign. If they're a lot of patients are breathing okay, but the virus makes them so sick and so fatigued that they can't really eat much, and they're not eating and drinking a normal amount, that would be concerning, and that would be something that should trigger you seeking care at your local emergency department. So that's what I would pay attention to the most is your breathlessness, how short of breath you are. If you're short of breath at rest, that's a sign that you need to go seek care. If you're not able to eat and drink a normal amount, that's a sign that you should go seek care. We're not advising that people go out and buy oxygen monitors. It's not going to help as much as just paying attention to your symptoms. Okay, thank you, doctor. Dr. Seng, can you describe what it's like in ICU right now? And how long are COVID-19 patients, in ICU? Right now, we are approaching crisis mode. In my hospital, we have had to expand the number of ICU beds we have. We've had to hire more staff, and we've had to stretch the existing staff to cover more patients than we normally cover. Because we don't have enough resources, we're strained on our resources. One of the things that makes COVID difficult to deal with from a logistical standpoint is that patients with COVID who are sick enough to be in the ICU do not get better quickly. So the average ICU stay for any other thing like a heart attack or a urine infection or something like that, just a couple days. But we have these patients with COVID who are there for 2, 3, 4, 5, 6 weeks trying to get better. And some of them don't get better and they die. But during that time, they've occupied an ICU bed and more of them are pouring in, which means that our capability of dealing with more COVID patients or even the normal things like heart attacks and car accidents and things like that is lessened because so many of our resources are dedicated towards COVID. One of the most tragic things about this pandemic is the fact that family members cannot be at the bedside. For a very short amount of time between the two most recent peaks that we've had, we were allowing limited visitation, but now because numbers are spiking, we're back to essentially no visitation. So patients who are dying are dying by themselves. They don't have the support of their family with them in the room. Even when they do finally die and we bring their family in, they can't go into the room. I have watched more deaths than I can remember now with family members watching their loved one die through a glass door. And it's one of the most tragic things you can ever imagine. To watch someone you love, your mom, your dad, your sister, your brother, pass away in front of you and you cannot even hold their hand. In one word, the ICU situation is bad. Unless something changes soon,
it's going to get worse, and the healthcare system in California is going to be overrun unless things change, hopefully soon. Dr. Seng, thank you for sharing, the story with us. It's very sad that when your loved one passed away and you cannot be with them. I have one more question related to that. What percentage is people recover in ICU? It's a complicated question. First of all, because of so many of having to deal with such an overwhelming number of COVID patients, we are actually having to keep people out of the ICU who would normally need to be cared for in an ICU. So compared to the earlier months in the pandemic, where we were keeping most of the sicker patients in the ICU, we don't have room for them anymore. So some of them have to just manage on a regular hospital bed and not even have the benefit of coming to the ICU because we just don't have room. Out of the patients that come to us and eventually have to go on a breathing machine, from what I've seen so far, roughly less than half of them will actually make it out alive. And I also want to clarify something to the audience. A lot of people think that you either recover from COVID or you don't. Either you go back to normal or you die. In fact, there's a huge range of people who survive COVID, but with disability. And for example, I have a patient who was intubated for over 3 weeks and she survived, but now she is in a healthcare facility. She is breathing through a tracheostomy, which is a tube that's in her throat. She is permanently dependent on mechanical ventilator, and she will be for the rest of her life. She's bedbound for the rest of her life. She can't eat or drink on her own, and she's fed through a tube into her stomach. And she's counted as a survivor of COVID. But that's not really much of a life. And I have patients that I see in my pulmonary clinic who survive well enough to get out of the hospital. For example, I have a gentleman who I saw who's a paralegal, and it took him 2 months to finally get off oxygen so he can go back to work. 2 months. After leaving the hospital, an additional 2 months of being on oxygen at home before he finally could go back to work. And thankfully, he's a success story because he's off oxygen now and he's back to work, which is great. But it was quite a sacrifice to get there. I have other patients who months after surviving COVID are still dependent on oxygen and have to carry an oxygen tank to just go to the grocery store. I had another patient who whose lungs did very well. He left the hospital after only a week, never needed to go to the ICU, but then a week later he was readmitted because he had a stroke. And that's another thing that we're learning about COVID is that COVID causes all sorts of other health problems down the road. And one of them happens to be strokes. So this guy can't see out of the left side of his eyes anymore because he's had a stroke because of COVID. His lungs are fine, but he's also so people are surviving, but a lot of people don't survive and go back to exactly where they were before in their health. They're surviving with disabilities. So keep that in mind when you look at the numbers. It's not like if you don't, it's those, even if you get better, and it's not guaranteed that you're back to your normal self again. So sorry, that's a long, complicated answer. But I wanted to make sure everyone understands that getting over COVID doesn't necessarily mean you just go back to normal again, unfortunately. Well, thank you so much, Dr. Seng, for sharing, this sad story with us. So this is real. It's not, a hoax. It's a real. So we have to be, very careful in taking care of ourselves. Well, Dr. Seng, we have 30 seconds. What do you have any message for the audience? Listen to your public health leaders, wear a mask. Christmas is coming up,
And unfortunately, I'm going to be doing this with my family. I'm not going to be seeing my parents this Christmas. I'm not going to see my brother who lives down in Visalia. And Christmas will just be me, my wife, and my son here in our home. The most important thing you can do is not make this worse. It can be hard to imagine it happening to your family, but it can. You could be in the situation where you're watching someone you love die. And we need to do everything we can to prevent that from happening. So not having large family gatherings at Christmas is one of the hardest things, especially as Khmer. Family is so important to us. Gathering and sharing food is so important to us culturally. But this year, you have to show your love for the people around you by physically distancing yourself. So I would urge everybody to not have big gatherings for Christmas and just within your own small household. And the last thing is hopefully soon the vaccine is going to be coming out. I can tell everyone I will be, if it is offered to me, I will be the first in line to take it. I'm looking forward to posting on Facebook me taking the vaccine. I think it's so important that people take it. Because if not, this cycle of spikes and shutdowns is going to keep happening indefinitely. There's no end to this because clearly the things that we've tried to do as a nation for the last 8-9 months since this started has not worked. It's gotten worse. So we're all in the medical community, pinning a lot of our hopes on fixing this and getting back to normal on the vaccine, and it only works if everybody takes it. So when it becomes available to you, and hopefully it won't be very long, please go take it. I will take it. My wife, who is a pediatrician, will take it. If it is approved for children, I will make sure my son gets it. It's so important that we all do that. Well, thank you so much, Dr. Kosal Seng. And well, hopefully in the near future, we would like you to come back with our program. I would love to. Thank you. Yeah. Goodbye. Yeah. Okay. All right. Chamroeun. នាងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណដ៏ជ្រាលជ្រៅដល់លោកវេជ្ជបណ្ឌិតចម្រើនហេងនិងលោកវេជ្ជបណ្ឌិតកុសលសេងដែលបានចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃរបស់លោកទាំងពីរដើម្បីផ្ដល់ព័ត៌មានសំខាន់ៗនិងការណែនាំជាច្រើនមកជូនបងប្អូនទូរទស្សនិកជនរបស់យើងដូច្នេះយើងទាំងអស់គ្នាត្រូវការពារខ្លួនយើងក្រុមគ្រួសារយើងនិងសហគមន៍របស់យើងសូមមេត្តាជួយចុចជាវនិងចែករំលែកនៅព័ត៌មានទាំងនេះដើម្បីអាចទទួលបានព័ត៌មានដ៏សំខាន់នេះសូមអញ្ជើញរងចាំទស្សនាកម្មវិធីរបស់យើងនៅពេលក្រោយទៀតអំពីភាគ COVID-19 សូមជម្រាបលា